ìsọ̀kẹ́ Ìbàdàn online television tẹlifíṣàn tó gbalé tó gbàrà oko. lórí nǹkan oṣù ìjọ àrà o. alájí agbábẹ́rẹ́ olórí àbọ̀mọ́jọ́jọ́. ó jẹ́ tó rí nǹkan oṣù ìjọ àrà. ẹ̀sùn bìrìbìrì ẹ̀ bò wá. alájí agbábẹ́rẹ́ olórí àbọ̀mọ́jọ́jọ́. àtàrà ilé àtàrà oko gbogbo yín pátápátá ìsọ̀kẹ́ Ìbàdàn online TV náà ni ẹ máa wò. ó jẹ́ kí kágbẹ́dẹ́ sẹ́rí bí wọ́n kà. alájí agbábẹ́rẹ́ olórí àbọ̀mọ́jọ́jọ́. àkòrí ètò wa tòní ó náà ní ìfaradà. ó jẹ́ kí kágbẹ́dẹ́ sẹ́rí bí wọ́n kà. kí ni wọ́n pè ní ìfaradà? kásà tẹ̀mọ́ra kásà mójú kú òfin tọ́sẹ̀ wá. agbábẹ́rẹ́ olórí àbọ̀mọ́jọ́jọ́. ohun tuntun lajà. kíyàwó ṣèfaradà fọ́kọ kọ́kọ́ ṣèfaradà fúnyàwó ẹ̀. alájí agbábẹ́rẹ́.